Ӗҫе алла илме хӑнӑхтаракан пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсене пӗрлештерекен ассоциаци йӗркеленнӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Унта тытӑнса тӑракан профессорсемпе ӑслӑлӑх докторӗсем, вӗрентекенсем тӑрӑшнипе пин-пин ҫамрӑк пысӑк ҫул ҫине тухать. Техникум, колледж, училище ячӗсем тӗрлӗрен пулнине кура мар ӗҫ ҫыннисене хатӗрлекен шкулсем пӗр тӗвӗре пулнине паянхи уяв ҫирӗплетсе парать. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче пуҫтарӑннисене хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑнта техник-электрика вӗренсе тухнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ.